Wann een als sechste Riedner an esou enger Debatt erukënnt, da verstitt Der, datt ech elo net all eenzelne Projet nach eng Kéier hei wäert duerchhuelen. Mee wann Der drop haalt, mir hu kee hu kee Problem. Mee ech mengen, mir géifen eis dat erspueren. Et ass am Fong 10 Joer hier, datt mer déi Prozedur hei decidéiert hunn, deemools an der deemoliger Comexbu, an zwar well mer ganz dacks hei an der Chamber festgestallt hunn, datt et vill Projete waren, wa mer se hei gestëmmt hunn, a wa mer spéiderhin bei d'Konte komm sinn, da waren déi Projete ganz dacks ganz vill iwwerschratt. Dofir ass déi nei Prozedur 2006 agefouert ginn, mat engem, wou gesot ginn, datt all Projet iwwer 7,5, dat ass 2009 op 10 Milliounen eropgehoff ginn, an all Projet, dee jo iwwer 40 Milliounen ass, muss iwwer de Wee vun engem Projet de loi hei an d'Chamber kommen. All dës Projete, wéi gesot iwwer 10 Milliounen, déi ginn all Joers dann hei am Virfeld vun der zoustänneger Kommissioun mat op Propositioun vum zoustännege Minister diskutéiert an an eng Resolutioun festgehalen, wou dann d'Chamber zoustëmmt, an dat wäerte mir dann haut och mat eiser Ënnerstëtzung maachen, fir eben dës Projeten zouzestëmmen, fir datt d'Regierung kann ufänken, déi Dossieren ze preparéieren, fir datt se kann Frais d'études engagéieren a fir datt mir iwwer dee Wee dann Projeten herno heihinner kréien, déi mussen an d'Chamber kommen, wéi gesot déi iwwer 40 Milliounen, déi dann méi no bäi der Realitéit, wat de Chiffer ubelaangt, wéi dat an der Vergaangenheet de Fall war. Et muss een och soen, datt déi Prozedur hir Friichte gedroen huet. Wann all déi Kolleeginnen a Kolleegen aus der Comexbu, déi kréie jo regelméisseg vum zoustännege Minister e Relevé virgeluet vun alle Projeten, déi lafen, souwuel déi wat de Stat, d'Bâtiments publics oder d'Ponts et Chaussées maachen, mä awer och wat d'Eisebunn ubelaangt, all Projeten. An do muss ee wierklech éierlechkeetshalber festsoen, datt praktesch kee Projet méi derbäi ass, deen Dépassementer huet. Ech mengen, do muss een och deene Leit an deenen eenzelne Verwaltungen, an deenen Ingenieurs a Bureaux d'études, déi en déi Planunge maachen, déi de Devisën opstellen, félicitéieren fir déi gutt Projeten, wat d'Estimatioune vum Coût ubelaangt, well et ass fir d'Politik, mengen ech, eppes Wesentlech, dat ass, wa se kann eng gewësse Planungssécherung kritt, virun allem och wat d'Finanzen ubelaangt a virun allem wann d'Projeten da, wéi gesot, herno och am Devis bleiwen. Et ass fir mech kee Problem, wann e Projet presentéiert gëtt an déi Responsabel setzen den Devis bësse méi héich u wéi dat vläicht de Fall wär, fir eng gewësse Garantie ze hunn. Mee dann ass, mengen ech, fir d'Politik awer sécher, datt et an deem Kader bleift. An duerfir Merci un alleguer déi Leit, déi déi Projeten an de vergaangenen 10 Joer zu esou engem gudde Resultat gefouert hunn. Ech wëll just hei Positioun bezéien zu dräi Projeten. Wéi gesot, mir stëmmen déi Resolutioun, mir sinn dermat averstanen. Deen een ass deen, wat d'Bibliothèque nationale ubelaangt, wou sollen déi Logementer fir Jugendlicher dra gemeet ginn. Et ass eng ganz gutt Idee, fir Logementer fir Jugendlicher ze schafen, déi e Problemer hunn, fir esou eng Wunneng ze fannen. Mee d'Fro, déi ech mer oder mir eis gestallt hunn, ass, ob d'Nationalbibliothéik dat gëeegent Gebai ass. Et ass en historescht Gebai, wat och wat de Konzept vun dem Fonctionnement vum Gebai ubelaangt, eiser Meenung no dach awer vläicht schwéier ass, fir do Wunnengen eranzebréngen. Mir wëllen eis net dergéint verschléissen. Mir wëlle just drop opmierksam maachen, datt eiser Meenung dat vläicht net dat gëeegent Gebai ass, fir Wunnengen dran ze maachen, an datt et vläicht méi sënnvoll wier, iergendwou anzwousch aneschters en neit fonctionnellt Gebai ze maachen mat esou Wunnengen dran, wou och datt d'Alentoure vun dem Gebai méi der Jugend géifen entspriechen, wou eventuell e bëssen Natur derbäi ass, e Fräiraum ass, wéi grad hei am matzen am Zentrum an der Nationalbibliothéik, wou mir mengen, datt dat Gebai och vläicht kéint fir aner administrativ oder representativ Fonctiounen gebraucht ginn. Wéi gesot, mir stäipen eis net dergéint, mee mer wullten eis Bedenken awer bäi deem Projet do umellen. En anere Projet, deen de Mëtten hei selbstverständlech diskutéiert ginn ass, dat ass eis N7. De Kolleeg Aly Kaes huet des Längen an des Breeden doranner diskutéiert. Mir wëlle vun eiser Säit eis soen, datt mir als adr zu 100 Prozent d'Idee ënnerstëtzen, fir d'N7 op 4 Spueren auszebauen, op zweemol zwou Spueren. Ech menge wéi mer hei virun engem Joer d'Gesetz gestëmmt hunn iwwert d'Radaren, do hu mer och deemools gesot, datt déi Radare sollen dohinner kommen, wou Geforepunkte sinn. An eleng op deem Tronçon vun der N7 hu mer 3 Radaren. Higesat, wat jo dann och en dokumentéierte Beweis ass, datt mer als Politiker der Meenung sinn, datt dat eng geféierlech Strooss ass. An och alleguer déi Accidenter, déi regelméisseg do geschéien, déi beweisen dat, datt dat eng geféierlech Strooss ass. An och dat, wat haut hei festgehal gëtt, ass erëm de Beweis, datt et eng geféierlech Strooss ass, well hei ebe solle Leitplanken an d'Mëtt kommen, fir déi zwou vun enger Spuer ze trennen, well Kräizunge solle verbessert ginn an esou weider. Ech wëll duerfir soen, datt mir der Meenung sinn, datt een net derlaanscht kënnt, mëttelfristeg awer déi Strooss ganz op 4 Spueren auszebauen. Ech menge mer hunn d'Nordstrooss lo fäerdeg an jiddereen, deen déi Streck fiert, wat jo formidabel ass, d'Nordstrooss, fir déi ze fueren haut, wat een do vun Zäit gewënnt, alleguer déi Leit, virausgesat vläicht an de Stoussstonnen, wou et net esou geet, mee soss ass dat e Genoss, fir an den Norden ze fueren oder vum Norden erof an d'Stad ze fueren. An et feelt ganz einfach hannert der Nordstrooss elo eng véierspuereg Strooss bis uewen an d'Éislek. Ech mengen, de Kolleeg Fränk Arndt huet virdrun hei, wéi de Kolleeg Aly Jaerling geschwat huet, op d'Motioun, déi mer haut hei stëmmen, Léift. Dat ass eng Gewunnecht, jo, jo. Ech, normalerweis, wann esou e Lapsus mer kënnt, da soen ech, ech wëll kucken, ob Der nogelauschtert hutt. Mee dës, mee dës Ke wollt ech net kucken, datt ech Der nogelauschtert hutt. Et war einfach e Lapsus, well Der gesitt, d'Vergaangenheet hëlt een ëmmer erëm an. Den Kolleg Aly Kaes huet hei iwwer d'N 7 geschwat, huet de Kolleg Fränk Arndt eng Interventioun gemeet, wou gesot huet, ob en d'Motioun net gelies huet, well do géif nëmmen drastoen, Réaménagement de la N 7. Domadder wollt de Kolleg Arndt wahrscheinlech soen, datt d'Motioun méi wäit geet wéi den Text. Elo stellen ech mer awer dann hei d'Fro, wann ee vun der Majoritéit esou eng Interpretatioun vun der Motioun hei gëtt, weess ech net méi, wéi ass da lo d'Interpretatioun vun där Motioun? Ass et dat, wat am Rapport steet, wat gemengt ass, oder ass et dat, datt vläicht nei Iwwerleeungen an der Majoritéit komm sinn, datt se awer mengen, et misst ee méi wäit goen, wat d'N 7 ubelaangt, an datt een dat duerfir an der Motioun méi generell formuléiert huet, wou jo dann och de Kolleeg Fränk Arndt spezifesch drop higewisen huet. Vläicht kréie mer nach eng Äntwert. Ech wier frou, wann d'Interpretatioun vun der Motioun esou ze verstoe wier, wéi de Kolleeg Fränk Arndt eis se hei virdru wollt gleewen doen. An da giff och den Här Kaes doudsécher déi Motioun hei matstëmmen. Mee wéi gesot, mir sinn als adr derfir, datt déi Strooss soll op der ganzer Längt zweemol zweespuerig ausgebaut ginn. Nach ee Schlusswuert, wat déi Informatiounssystemer kréien, déi Informatiounssystemer, déi mer op Gare kréien. Ech mengen, mir sinn elo alleguer frou, datt et kënnt, mä a Wierklechkeet musse mer soen, musse mer bedauern, datt et elo eréischt kënnt, well dat, wat mir elo hei amgaange sinn am Land ze installéieren, dat ass am Ausland scho laang eng Normalitéit an hei si mer wierklech am Hannertreffen an dass mer sollen net ze vill driwwer schwätzen, mä mer sollen et sou séier wéi méiglech maachen, well et ass praktesch blamabel, wann ech nach haut de Moien de Finanzminister héieren hunn, wat de mir e gutt an e räicht Land sinn, wat Rekordinvestitiounen huet an datt mer dann esou Nachzügler an esou enger dach net allze grousser Investitioun sinn. Duerfir sollte mer eis net ze vill op d'Schëller klappen, mä mer sollte vläicht ganz still a lues awer séier déi Installatioune maachen. Dat gesot, wäerte mir der Motioun zoustëmmen.